Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kadaw samei Zeliangrong Inpui guay ta zay kariuloumei tuang program tiswloupui zaeng khou ruina, nzianmei guay, sa aniu ding bammei hei neihla zaeng gaymei tuang program ram mak ge. Tiki lungning khou bui ruina piulou kumna, lungning heavy sw hakna meic guayna ding bam tuang the. Thayna bam e. Tabui zaeng khou rui sa aniu kariu bam tu, so-called narcotic terrorists, Kuki, illegal migrants, katuang kandih mengmei, puipu, Zeliangrong Inpui puipu ruina nzianna, mathak khatna duplou dou, lungcduanglou khou twna, tiilou twna, ntaw kakaipouc sana, kakaipouc ti hei thau sw mak nga, swzan swzana bampui zaeng khou ruina, sa aniu khou ding bam tuang the. Pupouc rui sa e, bi tumei, bi tumei, Kukimei hei rey khou nammei de. Nagamei nammei, Kukimei nammei de. Bi ruina kaniw tuang sinzak sw tuang e. Bi pungna Nagamei khou athiakna, nap katik katinna laguangna kaniw nap tu kahow tuang e. Hei zaeng khou ruina Kukimei ti hei bi tumei sa tuang e. History thay ni ne, Nagamei, Zeliangrongmei. Tabui khou ruina bi tumei kau tuang sa, Kukimei bi tu tuang de, nap tu mak ge. Nagamei khou ruina nap tumei tan sam tuang de. Nagamei kandih khou lung khou ruina lou rui e, nap rui e, nap tu tau tuang de. Kaniw kandih mengmei, maansei ruina aniu ta swzin swzalou the. Sanzianmei, ganv ruina tasat ti hei underground ruina nim tuang na mak ge, uniform ruina nim tuang na mak ge. Public mi sam meipui nunc pang mana, nzianmei pastor kanei, khatni meipui mana nunc pang ti nim tuang de. Lelan Vaiphei twmei kun nam khou ta, Meira Paibi meipui nunc pang ruina, nimlou ruina underground bang khou tiilou tuang de. Tabui swna thangc pou hei, Manipur government ruina, Lelan Vaiphei tuang chairman bam ni mak tu, meipui nunc pang bam ni mak tu, kaniw khou sap khou ni nai twna sa, Manipur government, India government, hei kasang kalingna thay khou thangc tu, first khou, Lelan Vaiphei tuang chairman ta nim nina re, meipui nunc pang bam nim nina re, kummei tu kasang kalingmei thay pat puni the. Tabui swna Manipur government kaniw tuang taanv tan mak bam tuang sa. Double engine, double engine, tabui double engine sa. Double engine puncture sw tiki, katuang maansei ta kalou ngam makmei government, kanac guay ta kalou ngam makmei government, tabui government sa. Hei message se Manipur government ta ni tiilou tuang the. Leader khat swna, Zeliangrong Inpui tuang leader khat swna, ngang lam bammei ge. Mei ni ti kha e, mei lungning khou abducted family, kanow kanac nunc pang ruina, pillars to pillar, aniu ta kalou, aganv ta kalou, aphu ta kalou twna, zingguayna kapna bam mak guayna hei tuang nganvna swna bam e. Zeliangrong tuang leader khat swna, kazati ta kalou ngam makmei leader sw puni ti twmei ta, mei lungning khou pam ganv khou, mei zing si e, nzianmei guay le. Mei lung pum e, mei lungning lou bammei e, mbinglou bammei e. Zeliangrong Inpui community khou salou ni e. Ntau ntau hei, kakhat khuay puna bammei ganv ram mak ge. We have to unite together and fight. Tabui swm zaeng khou kakhat khuay tina lung bam tu, WhatsApp group khou sa kasina lung bam tu, kaganv ram mak ge, kaganv ram mak ge. We have to unite and fight. Hei hei, meic guayna khou message swna tiilou ni e. Zay ni thu mata khana dungc bammei. Kaniw kaikhunc nunc pang zip dat mak khe, nap tu dat mak khe. Thei ni kumna bam the. Ntaw nzianmei gansuk pastor kanei kazauh e. Nang tuang church khou sa phabam kuan e thei, nang tabui reaction laa puni bo? Atuang church khou phabam kuan e thei, ai tabui la sa puni bo? Nang kakhan ni ta re. Sometimes we have to put ourselves in their shoe. Kaniw tuang khang khou hei aniu ni tuang zauc khou. Nang tabui ram lungning puni bo? Nang khou tabui lungning pat puni bo? Twmei ta aniu thay nina re. Tamenglong headquarter hei Zeliangrong Mpui khang epicenter the. Epicenter the. Aniu rui na kalum nina re. Minority nam lalouna, kunang kara khou bam guay mak gay ta aniu rui kalou nina re. Nang rui kalou nina re. Nang rui tat pat nina re. Nang rui tii pat nina re. Nang khou, nang khou naimei ta aniu sw ni e. Zauzian mama mei rui na, nang khai kaikhunc khou sw bam sini, nang lungning pat mak bammei, nang tuang silan sini tii pat ngam mak bammei, nang pum sini tat pat ngam mak bammei tu thu, nang ta kumna lungning tha. Nang kai kahak khou guang mak ganv khou nang tabui sw nina? Rymdana bammei, zip dat mak khe, tu dat mak khe. Nangniw kaniw khou ni kakhan zauclou o. Nsai hei, aniu pupouc rui na kaniw tuang taanv talou the. Aniu kandih kalou the. Ntaw thu nang banc khou tiilou the. Abanc khou tiilou the. Aniu tuang zianmei, aniu pupouc rui na aniu tuang kandih nang banc abanc khou tiiloumei ta, ilay layna nang marammei banc khou tii nina so. Sikina sini tii nuh mak ge. Isi khat sini tii nuh mak ge. We fight till the end of one man. We will fight. We will defend our homeland, our territory. We will defend our people, our nation, our land. Hei ta Joint Tribe Council tuang statement the. Hei zaeng khou rui na, meic guayna kariuna aniu sw puni, aniu taanv san sam puni, unitedly we have to fight and we have to move forward. Hei hei meic guayna khou salou tuang the, sai rally ni ta suina ta khou, sai rui na luaimei ram mak ge. Just a beginning. Just a beginning. Aniu swn samna ta gu puni twmei hei kariaklou pi tuang the. Thank you. Kukna lim.